No, sí, ya mismo está. Está con palito improvisado y todo. A carnecilla le falta poco. Se escucha eso como cuando se fue al juego. Muchacho, yo tengo mortadela. No, se escucha casi eso. ¿Quién? Se te fue al juego. ¿Pero qué? ¿Le está dónde está, hermano? Está en directo y me dice, muchachos, no quieren mortadela. Dice, Ya aquí tengo que grabar como meterle. En busca de... Mi nombre es Jeremy. Ya de hoy Mira dónde te van. vamos a cazar una iguana. No graba nomás así. Nada, para eso te metiste. Métete tú. Para que me da miedo. abogado, Sigue grabando nomás ahí para generar contenido. Igual la gente le gusta. Graba acá. ¿La paraste? De que me da miedo. Y a ver, pues si sigue grabando. Me tengo una concha. algo de grabar. Simón. Graba la fogata. Tiene que ocupar 50 gigas. Graba la fogata, papá. Ay, está grabando todo. Ya. Cuando corre le ayuda. Graba la fogata. Mira la mela que se está grabando la fogata. Me está grabando el machete, ¿no? No, sí está grabando. Está grabando. Oye, no sé si es más fuerte soy yo o la corriente, pero mira. Tengo superpoderes. A ver si está grabando. Mira, mira. Mira. Ya me ponen a grabar los videos de la profesora inicial. Yo las grababa y me está corriendo con esos niños. Jordan, mira, te va cansísimo. Mira, Jordan. Y tenemos superpoderes. Mira, Brian, tengo superpoderes especiales. De chamaquita me quedé con eso. Del zulo, ¿sabes? Como de las armas. Sino que como los manes son de Puerto Rico, siempre hablan angolaje. Bastante va a creer arriba, yo creo. Estos son episodios. Oye, ¿qué hacemos? Te traje cámara los videos de Jeremy, güey. ¿Ah? Te traje cámara los videos de Jeremy. ¿Te vas a meter? Ya te dieron ganita. Uy, ya dieron ganita. Oye, Brian, que siento que me lleva la corriente. La general view dice. No sé nada, porque... Oye, espérate, hay que ver si no se está quemando la cámara. Oye, aquí sí están quedando bacán, pues, loco. Ya, pues la carne se está pasando ya. Ya vemos Uy, que ahí te sí la está quemas. quedando bacán con la candelita esa que puse. Oye, se está pasando, pues. Se cae la tierra. Tenía más view. No, se le falta esa hueá. Por Tienes que ser fuera, así, pues, así. por fuera se ve así, pero por dentro está cruda. Así que el enfoque, pues, no. Pero es al revés. Mirando contenido. ¿Cómo al revés, que loco? Ya mañana vea que me vengo a grabar una taza de café aquí en el río. ¿Cómo va a ser al revés? Estás enfermo así tú. La Willy pues esta ballena que sabón. Le cuesta la respiración. Uy, está calientísimo de vuelta. Fíjate, peja chico. Tíralo. Ahí después grabo la miniatura. Pasando y bueno, cuidado que ese perro es loco. Se llega hasta Los perros seca están que de... toman agua en un tacho. Bajo comida. ¿Dónde la man? Sí, se está grabando. Ahí tírate con la boya. Este según es la... Ay, pásalo para ver si me aguanta. Lo deja que se vaya. Pero espérate. No, ¿qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer? Humillarlo. Yo le tiré para allá, pedos palos, ¿no cogiste eso? Te vas a caer. Busca unos Pero es como el huevo, si yo tiré cuando fui arriba, Pues. pues. No, que ya no es family friendly. Se nos va el contenido. ¿Dónde vas? Vamos a conseguir más leña, dice. Acá hay más palitos. Y hay más palitos. Loco, lo malo de no saber nada, no disfrutas el agua. Que sí está seco.
Te estoy diciendo lo malo de no saber nadar. Espérate, acá hay más. No creo que pase que no quiero que se me prenda como en nada, porque ahí está la bacana, llamita. Como que si me lleva la corriente, ay, esta ya está tonteada esa tubería, ya decía yo. Cuidado que ya sí estamos hondos. Quédate que nomás. Solo puedes decir todo ya. Espérate, quiero ir A un allá. hueco. Y sale en directo como te cafete. Uy, Oye, no, pero no sabía que estaba la uno. Oye, esta ya está, ¿no? Muérdele, muérdele. Pasa un pedazo, pasa un pedazo. No me lo vas a tirar. Uy, se prendió, ¿viste? Te dije. Ve. Pasa el agua, pasa el agua. Ay. Brian, ¿Qué pasó? todavía le falta. Falta. Ajá. Todavía le falta. No, ya está. Está ya sangre esta cosa. Ya está. Está en término medio vivo. ¿Tú qué decías? Ya está, lo falta. ¿Ves chance? Ve. No está todavía. No me traes eso crudo. Ya está. No está. Ve. Ñami, ñami. Sabe miedo ahí. Está brillando, yo no sé qué está. Todavía humo, pues. Eso, pasa. ¿Pero qué? Quieres que sepa algo rico y tan Este no huele a ganar, la otra se llama ahumado. Está media cruzando. Yo te dije. Sabe como a puerco. A puerco berraco. Yo no me voy a meter un palazo. Uy, por el palo. Para Espérate. Para flotar en el agua. ¿Sí, dónde estamos? ¿Cómo lo cojo aquí para alzarlo así? Espérate, coge con el cuchillo. Eso, ahí meten. Es que yo meterte aquí más grande. Y cógela yo, bro. Creo que no tienes mano. Te lo hace Si rápido. tienes hasta un palo que está ahí, tú eres como el huevo, tan loco. No sé más, ¿qué te estoy diciendo, loco? El palo, pues ponlo. Ah, está un montón fuerte. Es que si se va a quemar y se va a dañar abajo, santa. Voy a quedar aquí en medio. Se dañó, pues el otro palo, Espérate. pues. Coge, ahí está. No lo intenten en Hasta la casa. piedra, sacate, tú eres loco. Ahí sí. Para que quede mejor, pues con la piedra. Está fuertísimo. Quedó el lado más allá alto. Sí, sabía rarísimo, loco. Sí, estaba bien rara porque está bien cruda, pues. ¿Sacaste un pedazo? ¿Qué si se comió ese pedazo Ya te pues, la crudo? comiste, pero no me dejaste probar, pues. Sí, un pedacito de Y esa. tampoco lo querías probar si estaba crudísimo. Ya, el porque- pedacito se le está fuerte. Sí, está fuerte. Ya mismo se viene. Mira, te enseña con esta tinta caliente. Está calentísimo. Es que mira, me la pasé acá y esta nota yo la sentí apenita caliente y acá, loco, me No, antes que quemó aquí ya esta se fue hueá. en cambio el calor. Acá quedó el calor. Ese pedazo loco que. Está medio. De horror. Ese pedazo de ahí que quiero. Pues si el agua del río no deja el pelo tieso. Sí. Porque mi pelo ya estaba tieso, me lo voy a dejar, pero Pero Por un lado donde esté más candela. espérate, es que eso, así coge mejor. Eso, ahí coge. Y donde la Como que estamos fumando, loco. Estás fumando. Pasa el sombrero, pasa el sombrero. El sombrero. ¿cómo se botó este palo al agua? Te lo tiramos para que lo pongas leve. Lo que pasa es que quiero que se prenda un poquito. Pasó usted. La canción. Oye, está. Pucha, que tengo uno malas. ¿Y a dónde vas a subir esto, Bray? A YouTube. Ah, YouTube no pasa. Ay, que me va a ver ahí. Ah, pues nadie te ve. Si lo subes a Facebook, ahí sí, pues. No espero. No sé, así que se me reían. En Facebook más en meme, loco.
Grandito y demás. En TikTok no sea malo, así tampoco. Queremos hacer- ¿Qué no que te ibas a meter? Pasa, pasa. No. Coge agua con el sombrero, ¿no te parece más rápido? Ya va. Excelente que lo que. Ah. Este ya está ya. Que los rambos sí se cocinan rápido. Los Esa ramos sí carne. están buenos. Le tienes que llevar una a mi mami. Ya no alcanza. Ya no, porque no vamos a comer todo. Hay que darle uno entonces. Ay, bueno. Dale que esté más bonito. Le debas a mi mamá ese y como hay 3, ¿verdad? Sí. Nos repartimos uno con yo, entonces te como uno entero. Ay, voy a dormir en el agua. Oye, ¿cómo duermen los pescados en el agua? Cierra los ojos y... No duermen, ¿verdad? ¡Ah! Está fuertísimo. Venime a humar, loco. Grábame este clic, grábame este clic. Coge la bandeja para ponerlo ya. Ahí le tengo que. Saca, ya está llenita de tierra. Grábame este clic, grábame este clic. ¿Cómo la? No, La carne. China, es que meter tu salsa tierra. Ya se comenzó a quemar esa carne, loco. ¿Ya se comenzó a quemar? Sí, vamos. Ya está. Ya, voy a poner. Por la otra, pues, cabrón. ¿Cuál es un miedo? ¿Tienen tierra o qué? Yo no sé. ¿Dónde sale entonces? No, es el color. A ver, coge. No, si tierra, mira. A ver, párate con Grey. Espérate, ya voy. La acá. Sí. A ver, Sí. déjame ver cómo va la carne, yo te la salgo. Déjame ver esta cámara. Ay, está caliente. Yo creo que ahí sí ya está. Que ya está como Sí, ya que... quiero más bueno, ya lo acá. Ese. Está derritiendo el chicharrón. Tarán. Sí, tarán. Por eso está grabando la fogata. Y tu pie. No, eso no está ahí. No, llega hasta un poquito más. Uy, ya. Tírale agua, tírale un poquito de agua, tírale un poquito. Cocinando con agua. Me hizo discúlpeme, no quiero salir. Oye, un solo trabajo tenía. ¿Qué? Buscando el cálculo. Uy, Guate ya. que estaba limpiecito, no sé yo, no, tío. Es que no llego, pues. Yo, ven, pues. Oye, huele riquísimo, loco, ya ven más. Pero se me quedó enredada la pierna. Ya voy a ver. Con el aceite. Con tu berraco. Ya. Ahí sí. Guácala, mi me. Oye, se prendió candela. Ay, ya no se prendió. Carne con agua. Ay, qué bestia, ya. Oye, ahorita huele bien rico. Ahí, hijo. Yo creo que esa carne ya está. Ya creo que. A A ver, ver, pues, espérate. como los caníbales. Bueno, mira, como yo sé que va a Sí, a diferencia de la otra está así. No, no, todavía no. Todavía hay chancho vivito. Ya está, ya. Ya está. Todavía podemos salvar al puerco. No. Ya está, loco, está aquí. Sí sabía chancho vivito que no lo hace. ¿Cómo se llama esta prueba? Ten ahí, pues. Yo me lo como. Ten ahí. Bueno, hasta que ¿Y te. qué le pasa? No, cuidado, se va a llevar el perro. Uy, pero ya está. Tú la vas a botar, le pon allá en un lugar donde seguro. Pero pues, está crudito, está aquí, pues. Está, ya está, ¿sabes? Ya, pues sácalo. Ponlo allá, Grey, ponlo allá arriba donde no le caiga la tierra. Donde le caiga tierra. La piedra también está caliente. Pues, Esta cuidada, mamolina, porque voy a hacer todo el día completo. esta aquí ya creo que está, déjale un pedacito. El allá ya está ahí. El Ajá. allá ya está allá. Ah, ¿cómo es esto? Pero ya no lo pongan tan en la candela, pues. ¡Ay, está calientísimo, loco! Coge. Aquí, pues. Ponle el palito más allá, cuidado, lo vas a tirar en la ceniza. No, para acá, pues. ¡Ah! Demasiado fuerte. ¡Ah! Está fuertísimo. A ver, ya. Coge.
No sé si ya está bueno. Coge tu puerco vivo. No sé, esto está vivo todavía. Este puerco está medio terminado. Mira, ya ve que está durísima esta cosa. Si estamos acá en Fel, como la carne se te pone huevo. Ya, coge ese pedacito que te está roja esta huevo. Pero ponlo ahí. ¡Ah! ¿Qué tal? Está muy negro, pero ya sabe malo. No sabe bueno. ¿Ah? ¿Qué tal? Con el aceite de... Oye, mira, esta cosa está cruda. No va a caer idea. Cállate, güey, que esa hueá así. No, pero es que yo la mira. Mira, como yo la dejé, se pone mejor acá. Bueno, ahí nomás que se hace. Es que la verdad que la habían Mira. abierto más. Mira. Pero acá está más buena. Cocinero experto. Vieron que ya mejor un Fijo poquito. y fea, Dios cree. La vuelta que está acá entonces. Oye, esa es la parte de mi año. Los rambos sí quedan bellezas. Es que la carne es más complicada. No, ahí sí lo puse un poquito más y quedó mejor. Y ponlo como que se ahume, ¿no? El calor. Oye, esa grande cosa se llama, pero yo también. Son las 5 y 12. ¿La 5 no? Vamos a hacer un café, nos hacemos una olla. Esta parte ya está más buena ya. Tú no te la comas toda. Ve. Ojito mentiroso. Ponele fachote. Puede ser, Es que no le pusieron al niño, pues nada. Sí le puse ajo, mostaza, sal. Pero tú tenías que traer como chimichurri y le pones encima y quedaba, pues. Por eso fue, pues. No, me vas a matar de un palazo. Uy, no te la comas toda. Están viendo en YouTube, ¿crees? ¿Cuánto ya lleva una hora? Ya. Esta vez, prueba esta vez, ¿qué A ver, tal? espera. El cuero, pero. Espera, si no me gusta. Ya va, espera. A ver. Hasta me veo arriba porque me está guardando. No digo. No digo. Ya está. Está riquísimo. ¿Pero qué más, digo? No es así, está No, bueno. huele como a puerco, ¿sabes por qué? Que se lo mataron, pues. Por eso que está como fresco. Era verla de alineado. Eso es, pues está demasiado fresco, pues. ¿Cómo que demasiado fresco? Si recién lo mataron, pues ya, pues. Por aquí todo decía miau. Como puerco ver la cosa, como miado así. Un pedazo mira, de ya ajo le me cambió el tocó, color. loco. Ya sabor. Sí. Los caníbales. El fuego se inventó de... No. Se originó en la pizza. Se le vino en la preta. La mantequita. Ponlo, esta sí, ponlo que sea. ¿Y por qué? La mantequita, ese huesito mata. Ay, mi perrito. Miau. Lo que pasa es que era ver trucos como eso que se enciendan hasta que lleguen calor. Y ahí sí se quedaban rápido. No, tío, pero es porque no trajeron algo como ponerle para chimichurri, eso le da más sabor. Uy, una albahaca, viendo ahí albahaca. Se ponían. A la próxima. Amigos del YouTube. Cuéntase caer el chorizo que ya lo ¿Cuántos dejé. minutos van? Mira. Un café. Tú estás entero, muy loco. 19 minutos. Un café. Oye, ¿cómo se ve que la cosa? Graba. Ya saben, si quieren más videos, escriban a Yora. A WhatsApp, Yora. Está en los comentarios. Ahí te maniqueó. Me escriben por DM, me escriben por WhatsApp, eso. Ya estaba seco. Bueno, te vas para allá.
Que ya no está tan seco. Pero sí está hondo. Yo le soy decir a mi primito. Gato que no es de beber, déjalo correr ahí, sube. El cuchillo acá local. ¿Cómo? ¿Se te va a ir con el agua? No sé. Y es una review de este man. Este man es. Si con este abrían la carne. Ah, sí, para cuánto le la cara. Abrió la carne. Mira, tú lo coges, lo pones y te olvidas, hermano. Y tiene un Basta. huequito para Ah, que drene el agua. No lo ves, mira. Muévete, A ver, saca el cuchillo y le hacemos un zoom allá el cuchillo con la agüita. Vaya. Es que el man es propio. Como que me quedó ese sabor de La zambajura, de chancho vivo. berraco ahí. No, verdad que estaba rojo el chancho. Un café, lo que debe traer una olla para hacer un cafecito. Para mí que es de chancho. Ah, ya, Para confío. mí que es de chancho. Ponemos a... Para mí que es de Allí. chancho. Ya se ve. Ese chancho. Mira, graba ahora, graba ahora. Para que Ese vean ahora chancho que... estaba quemado. Sí se ve. Sí, ahí le enfoqué. Ahí sí, para que vean. Son las 5. Pon allá, ¿no? Ve, resistente al agua. Ese también hizo un review ahí. 5:40 dice. En la descripción. Por favor, denos mucho like, suscríbanse. Comenta, deja tu like, dice. Comenta, deja tu like. Amiga, mira. Escriban a WhatsApp yo. Ahí graba eso. Ahí te... ¿Cuánto va de grabación? 21 minutos. Oh, qué lindo cielo. Oh, me vengo. ¿Qué tiene que ver eso? Oh, me vengo. Dejo de esta curiosidad de grabar videos y todo. O sea, siempre he querido Ve, grabar. si yo no el pescadito. Desde que estaba ahí pelado tenía ganas de grabar. Pero sí le está yendo bien el canal. Ya hay como 268 suscriptores ya. Bajo el agua, bajo el agua. ¿Qué de no? Pues yo Ya no. con esto- No, un teléfono si fuera bajo el agua. A ver, graba, pues yo te creo. ¿Quieres ver? A ver. ¿Cómo espero? Sí, tú no me conoces. No sabes de lo que soy capaz. Ahí en la ganancia. Para poder grabar, pero si me tiras, si no. Oye, pues te va a caer el cielo. No, hasta allá pues ahí bacán, y ahí para allá. Vaya, hasta ahí nomás, ya. ¿Hasta dónde? Hasta acá no, sí puede caer. Ya ¿Hasta allá? Hasta aquí. Hasta aquí más o menos, ya te vas. Espérate, yo voy y tú vas. Así, hasta aquí, ya que espérate, comienza a bajar un poquito. No, allá, en ese hueco, comienza a bajar. En el hueco que ya. Estamos ahí buscando los monstruos de río. Andamos buscando cachama. Piedra de Dios que hay acá abajo, loco. Acá nomás, echándote aquí lastima las piernas. Me ponen, cuidado y para allá, si es cierto, las dejamos también solitas. Vamos a buscar la carne. ¿Ah? Con esos manes así, pero elegante. ¿Qué estás haciendo? No pude, no me dejó la camisa bajar, que va, se infla todita, va. Es que no la había mojado, pues. Oye, como loco. Y ahí se desnuca. Ya está, pues ya el chicharrón. Ya está el chicharrón allá. A ver, espérate. Bota, la que tú eres y fila. ¿Cómo se acaba de La botó ya. Este es el hueco y se calienta. Yo la voy a limpiar en el agua que va a hacer. ¡Qué rico! SMR. Está raro. Pues la mantequita, pues. Se lo comió todo. Ay, no, te vayas a Yo estaba grabando, tío. La mando el cachete, ¿tú estás grabando? Ah, verdad, no me agarré el cachete. No, me grabó tú, pero no. ¿Ah? Se graba todo la boca. Tú.
Chagas de mala. La hueva mía así, te botó como así, te quedé huevado. Ya, corta. Nos vemos.